Цуьнан кхоалгӀа да ву и велларг, Лаьтта. И Наьтти кхелхичи, Эртина хьалаваха боьлхуш хилла гӀалгӀай, буьйсанаш йохуш. Хьалабоьлху бахара, юха охьабоьхкуш, буьйса йоккхуьйту, тӀаккха охьабоьлху бахара. Иштта ма-гӀарра и тӀера дӀалоций, зударша куьйркаш йоцуш, сискалш йоцуш, цара шайн терчий, варданаш дӀа а хӀиттадой, хуьлу волура. Вайн дас, вайн денанас дийцара. 120 шера гӀоьртина йолуш кхелхира вайн денана. ТӀаккха и Наьтта кхелхичи, къуьнан вайн зуькарш тӀехь, дуьйхьун дай деллачу хенахь, цхьаьнга хаьттина гӀалгӀачо: «ХӀинца Наьтта кхалха ма-кхелхиний, шайна тӀедахка, шайна вовза тхьамада мила ву шу?» — аьлла. ТӀаккха ИбрахӀим кӀант Олхазар бохуш вара, церан цӀийнан а волуш, цӀийнан хьалхара волуш, шишша маршалла волуш. Цуьнан да хилла ИбрахӀим, воккханиг. И цхьа якъаелла кетар а юьйхина, кетар кач хьала а карчийна, иштта еха чӀениг яхйина, догӀу коьртехь хиъна Ӏаш. «Тхьамада вовза лаьа хьуна?» — эли бахара. «Лаьа шена». «Хьан вола?» — аьлла. Иштта догӀу Ӏаш верг ву-кх аьлла. ДӀагайча, иштта хьаьжжа, хьаьжжа. «Э, боьха, болх бу, боьха». ТӀаккха цул тӀаьхьа вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа валлалц и Олхазар хьийзий, хьан дена ИбрахӀима и аьллера гӀалгӀачо бохуш. И дийцича деха ду иза, чӀогӀа хаза хӀума а ду и. Иштта оцу тӀехь чӀогӀа сакъийлина ву, хӀинца а хьахдо ву и. Дела реза хила. ДӀадохучу заманчохь мичахьа метте дӀадохийна ду шуна? Тхо кхузара дӀадуьгучу хенахь тхо, масала, Южный Казахстане кхаьчна ду. Сарыгашский район яра, Ташкент область, Ташкентский область, Сарыгашский район. ТӀаккха 26 суткехь некъ бина оха. Хьан мел хан яра? ХӀетахь ишколе воьду хан йолуш ву-кх со, ишколе ваха везаш, хила везаш, ишколе хила везаш волуш. ТӀаккха чулилхина сайн боде къаьстачу хенахь, селхана собрани ю аьлла, тхан да, тхан ден ваша а, иштта и санна баккхийнаш, оцу третьей школе дӀагулбина, оцу чу дӀабахана. ТӀаккха уьш кхин тхох хьа ца кхеташ, буьйсанна тхан кегий долуш тхуна набарш кхеттера, тхан нана ирахь са хуьлуьйту яьллера. Шуна дуьззина дина чӀепалгаш долуш, бертал бога тӀе а диллина, хьелий кад тӀехула биллина. ТӀаккха са хуьлуьйту яьллера. Сайн боде къаьстачу хенахь тхуна, Увайсана хаьа, тхуна хьалха гӀазкхийн кешнаш дара, хӀинца гӀишлош йина накъостехь. Вон долуш яьлла. Ӏуьйранна дуй хьуна ша тасса дӀакхосса, некъал дехьа яьлла, тасса дӀакхосса, схьахьоьжушехь, и ушанкаш олуш долу куйнаш. ХӀара пӀелг санна оцу гӀодамаш юккъера хьалхой дӀаяьхьна. ТӀаккха сохьта хаьттина бахара. Хьан чу лилхина цара? И тхан цӀенош, царел даккхий цӀенош дацара Шелахь тӀехь. 4 шо бен дацара уьш дина тхан дас. Оружие положи бохуш, цара саьрманаш Ӏиттина, тхан огнаш охкуш, хьайна гича, вон техана моьттур дара хьуна. ТӀаккха диъ-пхи де хьалха устагӀий, гезарий йоьхкина, ахча мехках дохий, юьртах дохий бохуш, и арахожа йолуш, тхан нене дӀадала, тхан дена а дага ца деанера и ахча. Ахча тхан нанас хьаэца шена а дага ца деа бахара. Ну, цуьнгахь дуй хаьара шена, боху, киснахь дисина. Юха уьш кхин гуш ца бохуш тхуна, уьш чу лилхина цара, чохь тужуш йолу домашний кӀаргаш хуьлу вай, оцуьнца хьалха кучаш ю тхан нана. Тхо меттара хьалха хӀуттур ду. Соьл воккха цхьаъ Султан, соьл жима цхьаъ Ӏийса. Тхо кхо кӀант ву. Дехьа чу лилхина цара, киснахь ерг, гӀутхахь ерг, дашо ерг, ахча а, махча а дерг, иштта дашо хи тӀе даьккхина, шаьлта яра тхан баьрччехь хьалакхуьуш. Церан хьаькамех стаг хилла хир вара и, суна ган а гуш хьа а эцна, шен эттӀа чу йиллира и шаьлта. Кхин хӀумма а хьа ца эцийтича, делахь шен чамда букъна а, чохь шен жима зуда йолчу, эза бедарш чохь йолуш йолу, дага йогӀу суна иштта ехий йолчу лекха кожаный доьмаш, доккха басахь чамда яра. Лекха учий тӀера охьавоьссий и эцна. Озийна хьаяьккхина цо. Нохчийн ма дерзина ма ду, тӀехь хӀума яц иза вара аьлча. ТӀаккха шега хӀун боху хууш, негӀар дӀа а диллина, чу катоьхна цо иштта, тхан нана марша тӀе доьхна, цхьа тӀелхаш тӀе хуьйна. Ши коч цхьа кортале хилира цуьнан кердеана. Юха тӀе некъир а тоьхна, лаха учахь волуш цо и чамче онда волчу чу кхоьссина, оцу анчтол гаррал хахкила дошохь болчу аьшка маьнги когах дарккха дӀа а кхетта. Юха тхан нана арахула когаш дӀакъуьйлуш, гӀораш духкуш ма дарий вай кхоша ца даьлча. Веларе гӀазкхи. ТӀаккха хьаргӀа йолчу цӀе йолуш жӀаьла дара вай. Оцу новкъахула говрахь вогӀу стаг хаа веш хецаделча, говрара стаг охьавоккхуш оцу чу. Кхин хӀуманна дацара, шен меца дуьсур ду хӀара, хӀума ца луш аьлла. БархӀ-исс бежана ду, вонаш бежана, уьш ца хецийти, и мукъана дӀахеца, пханаш юккъе автомат хӀоттий. ДӀахеца юьйр ю аьлла. Иштта дисина. Ах, дӀадаьхьна тхо, хьо цхьа жимма тасавелла а хӀума хилахь, мийра тохара хьуна. Воллой вала бохуш. А тхан дая, тхан деваша а Ирисхан вайра. Ирисхан Зилавди, Зиавди бохуш. Ши ваша суна иштта даг ца боху. Ший деш ши стаг ву хилла и шиъ. И шиъ а тӀокказа вуьйцу хезний шуна хьолада купец хилла. Цуьнан кӀант Нажмудди а, Лукъи Султанера ваша Дауд а, хӀорш ворхӀ стаг, под расстрел буха совцийна хилла. Иштта хьайогӀуш Г-образный ишкол лахара учера охьавоьжча цхьа цӀа дара, хӀинца и санна. Оцу чу боьхкина хилла хӀорш. Тхо оцу Студебекерш тӀе кхуьйсуш гуш ду кхара, тхуна уьш мичахь бу ца хаьа. ТӀаккха га а гуш, оцу чохь хилла хӀорш ворхӀ стаг. Ялта эцалаш, ялта эцалаш бохуш, тхуна мича хеза, тхоьга мича эцна. Дела вазалора, хӀокху буйнахь ялта а ма ца эцийтира, хи эца кушка а ма ца эцийтира. ДӀа а дигна, оцу телячи вагонаш тӀе хьаладаьхна. Иштта некъ бина оха 26 суткехь. Юха велла-велларг охьакхуссуш, жима яйлуш, яйлуш дӀакхача герга дахча, жима ког хуьйций лелира. Олуш бехке делахь, ахкаргаш лехнаш, зударшна мел зен хилла хаьа. Юха тӀаьххьара цхьана дагадеана, дуьхьал шаршо лоцуш, и болх беш. Шен веллачунна ло мукъа тӀехьаккха ша аьлла, охьаихкина тӀе вахана ло хьакхавелча, тӀе а воьдий автомат бух тухий дӀахьара цо. Хьо ведда тӀекхиахь, тӀехуур вара хьо, ца кхиахь, оцу докъа ца висара хьо. ХӀетте хьо. ТӀаккха уьш дийцчи, ша Ӏаччахь и дагадеъча велхар эккха ца хьало, бехк ма биллиш, валлахӀи, бакъ ма ду и. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьнен чохь рицкъ хилла дӀа а хӀиттийна, тоьпаш туху ворхӀ автоматчик дӀа а хӀоттийна. Чубоьлхуш хенахь хьалхарчу дийнахь шаьлта йолчуьнга, урс долчуьнга, ерз долчуьнга дӀа а чу бигна ма бу. ТӀаккха нане киснахь, шен киснахь, бакъара духу урс дисина хилла. Вай ша юьртара воккху, шен кертара воккху бохург хӀун ду? Цу Дела возалора воккхур вац-кх. Сан дакъа бен хӀокху кертара аьлла, шен тӀе дай духур а доьхина, пхеза йолу топ, барза йолу топ шек кечйина. ТӀом бан сецвара аьлла. Цуьнан хьаша хилла Денисовт бохуш. Цо веана. Хьанех собрани ю бах. ГӀо вайша, дӀавалахьа, цара дуьйцург хӀун ду, цара дуьйцург цхьа а бакъ хуьлуш дац. Вайшинна деш чӀепалгаш ду, шайшинна чӀепалгаш ду, шайн мохь чохь Ӏийр ву вай. ХӀан-хӀа, илла-билла вахийта вайша аьлла. Цунна баркалла бохуш, Дела реза хила бохуш, тхан нана елира-кх. ХӀунда аьлча цо эццигахь 10 вейтахь цуьнга. Агнахь долу бецан дан дӀахьор ма дара цара. Зинтки санна ма бара уьш. ТӀаккха оцу дӀакъастарх 11 бутт ховш цига дӀакхечира тхан дай, деваший. Буьйсанна некъ беш. ГӀаш. Фрунзе, Фрунзера Токмаке, Токмакера гӀунех дича, цигара тхо долчу Арисе, Арисера Лаьчкъа-некъан 100 километр генахь ду тхо эрна. О Мумадияр да берриш тхо цхьаьна Ӏийна ду цига Сибрех. ТӀаккха юха тӀаьхьа шайн дегӀан могуш йолуш, дика йолуш, дика хьахӀиртинера и ший, нохчий болу-болчий боьлхуш, тхо лоьхуш. Дийнахь оцу ойла йистехь хьо каравоккху, без суда, без следствия от 3 до 5 лет дара. Комендатуре вегахь, кехат дацахь. Всё. Цундела буьйса некъ беш. Са даьржичи, иша лелахь, и меттахь саца везаш вара шаьш и баха. Цхьана метта вала йиш йоцуш. Иштта велли дийний, велли иштта дийний, сахь са долуш доцуш тхуна тӀекхечира, 11 бутт ховш, тхан дай, деваший. ТӀаккха иштта цигахьа тхо 59-х цӀа даьхкира, цигахь совхозаш ехкира, колхозаш ехкира. ТӀаккха ЦӀа даьхкича хилла болу мурдаг боху, мел хаза дара хьо цӀахь хьо цӀа веача. И, тхо даьхкинчу хенахь, тхо второй группа ю, цӀа даьхкинарш, доху шайн керта даьхкина. Тхол хьалха баьхкинарш, цара бала хьегна. Вайн дикачу наха ма бахара. ХӀинца 13 шо хьалха дуьйна хьайн цӀенош чуьра дӀавигна ву хьо аракхоьссина, араваьккхина. Это мой дом, уходи бохуш, суьйлуш дуй хьуна. Керста наха, керахь бер дукха ду, арахь вебарш ма яцара иза. Мотт гӀайба, хӀума, бахамаш ма бацара вайн. Ребёнок простудит, заходите, олий, цара-м чу а буьгу бахара. Суьйлуш цхьамма ца вуьгу бахара вайн чу. И зуда а, бер а ур-атталла. Цхьаъ. ХӀокху Шелахь вайна хьадийцинарг, гинарг ду ас дуьйцург. Суна сайна гина дац. ТӀаккха тхо цӀа догӀуш ма, тхо цӀа даьхкина, тхо дохуш ша керта даьхкира. ТӀаккха цӀа даьхкичхьана хиш далош, газаш ялочу хенахь, газ еача, газ ялош, некъаш дохкуш. ХӀара дехашна дуй хьуна, вайн наха шаьш дуй хьуна, цӀийнан юкъ хӀинца хӀара хьал хӀотталц. Тхо зуькаре лелаш долу нах дуй хьуна, коскаш яра. Дехьаваьллачо сехьавала везачунна сехьа кхоссара. Коскаш бен дехьа ца валош. Иштта юьйцина керташ яра, и керташ лоцуш, дехьа лелаш. ХӀара калош дуй хьуна, хийла оцу хотталахь юьтуш. ХӀинца шуна ца хаьа, берг тӀулг некъ бу, саз латтадо вайн кхузахь. Пхьортта оза хало ятӀа йора, эццахь юьтуш, хийла маьхьсерш дӀаводар.